Чӑваш Республикинче шкулсене пӗр сменӑпа ӗҫлеме куҫарасси пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ку тӗллевпе ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, юхӑннӑ шкулсене юсаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри 45 шкулта тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл Шупашкар хулинчи Андриян Николаев ячӗллӗ 10-мӗш шкул. Шкула 20-мӗш ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Вӑл 650 ачана йышӑнмалла пулсан, кунта виҫӗ сменӑпа 1100 ача вӗренет. Юсав шкулта 30 ҫул каялла ирттернӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ самаях юхӑннӑ. Чӳречерен ҫил вӗрет, урайӗнчи линолеум вырӑн-вырӑнпа ҫӗтӗлнӗ, ӑна тӗл-тӗл сапланӑ. Тӑрринчен шыв юхни те пулать. Ӑна 1970-мӗш ҫулсенченех юсаман. Спортзалти чӳречесене те икӗ енчен улӑштармалла. Инкек-синкек пулсан тухмалли саппас ҫула та йӗркелемелле. Вӑл пулманнипе пушар хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнчен ялан асӑрхаттарусем ҫырнине пӗлтерет шкул директорӗ Светлана Кумалькова. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене те шкула хута янӑранпа улӑштарман. Канализаци тытӑмӗ хӗсӗк пулнипе пӗрре мар тулса ларнӑ иккен. Столовӑйне те ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтермеллине палӑртать Светлана Владимировна. Шкулта тӗплӗ юсав ирттерме республика хыснинчен 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку нухрата ҫурт тӑррине, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, канализаци тытӑмне, чӳречесене улӑштарма ярасшӑн. Паллах, укҫа-тенкӗ пӗтӗм юсав ӗҫӗсене ирттерме ҫитмест. Ҫапах та тӗп ӗҫсене пурнӑҫлама май парать. Ҫавӑнпа та кивӗ шкулсене тӗпрен юсама йышӑннине кунта хӑпартлансах йышӑннӑ. Ҫак ӗҫ вӗсем патӗнче кӑҫалах пурнӑҫлассине пӗлсен пушшех те. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Павел Иритков.